got me, baby, I got your back. Looking at you, thinking about all of Assalamualaikum warahmatullahi Program kita hari ni. wabarakatuh. Kita alhamdulillah hari ni kita nampak semua jalan teratur. Cuma agak kelewatan sikit hari ni dengan kedatangan. Tapi saya ucapkan terima kasih lah kepada semua yang ada di sini. Berkaitan cuaca macam mana? Cuaca agak mendung hari ni, cuaca baik, mendung. Tapi agak jaga-jaga lah. So dia taufan hujan. Okay. Jumpa sekali. I won't be